О, Ащан, брат! Эй, сенсің ба? Сен ұмытып кеттің ғой мен? Бұрын әкем мен қалай ұмытып кетеді дейтін еді. Жаттадың ба? Я жаттадым бәрін, Ащан, брат. Әкел кітап, тексерем. Баста. Кеттік. Ануар Мұрат, Бек Мұрат, Қажы Мұрат, Мейрам Бек, Сайлау Бек, Сәтті Мұрат, Ашы Мұрат. Хей, базар жоқ. Сен өз жет адаңды білесің бе? Мен? Я? Я білем, әрине. Айтшы кен? Сергей, Андрей, Валерий, Мейрам Бек, Сайлау Бек, Сәтті Мұрат, Сергей. Хей, не өтірік айтып атсың? Ашок, біз екеуміз туысқанбыз ғой? Брат, түсірші мені, пожалуйста, өтініш. Мә, мына кітапты жатта енді. Ей, Ашок, үйден жаттап келейінші хотя бы. Дәретханадан жаттап келейінші, Ашок! Ашок!